tsis yog tias siab phem os, yog kuv xav tias qhov plab ntug no yog hais tias kuv qhia tau koj, kuv twb qhia koj lawm ua ntej, tsis kom leej twg paub, tiam sis kuv qhia tsis tau koj, kuv thiaj tsis qhia koj xwb. Tiam neej no ces koj paub tias kuv hlub koj tshaj npaum twg los. Kuv lub tsis nyob xwb, kuv mus ib sab neej los, nws tsis los hlub kuv, koj thiaj ua li kuv mob siab. Txhob quaj quaj mas los yog. Koj paub tias kuv saib koj cov duab mas hnub no kuv quaj ib hnub tsaus ntuj. Yeej paub tias koj quaj heev, kuv yeej quaj, tiam sis txhob quaj no, kuv hais koj na. Yog tias koj hlub kuv thiab koj tseem xav tias kuv thiab koj tseem xav tias kuv tsis tau koj los wb tsuas ib yam nkauj muam nraug nus, tiam sis koj tu koj lub kua muag txhob quaj ntxiv na. Koj xav tias ntawm kuv thiab koj, kuv xav tias ntawm koj thiab kuv, kuv tseem yuav ntsib koj dua lwm tiam no thiab tseem yuav ntsib koj yog kis yam ncuav no, koj puas xav li kuv xav thiab? Xav los mas. Pov, ces nag tuag kiag lawm, hmo lub sij hawm los lub ntuj yog txoj mus tsis tau koj, tsis tau koj li os lub ntuj. Ntxeev, Ntxeev, tau txim los mas, tiam neej no ces kuv ua tus txhaum, txhob tias tib yam na. Xav tias noj tshuaj haus tshuaj kom txov koj tus sia, qhov kom pab tsis tau koj. Koj, ib hnub ob hnub koj nyuaj siab, tiam sis hnub puav no koj yuav zoo siab, koj yuav kaj siab, koj tsis txhob tias kom ruam na. Pov, yog tias yog hnub no koj mus ua koob txhis tsis mus los? Pov, kuv tias koj puas mus koob txhis na, koj paub tias kuv xav ntsib koj heev li no los kuv twb tsis xav kom koj los maiv tag nyiaj no los. Kuv yeej paub los mas, kuv los yeej xav ntsib koj kawg, tiam sis lub sij hawm no wb yog tus neeg muaj cuab muaj yig lawm, tsis xwm ib yam thaum ub. Tub hluas tsis tau muaj poj niam mus tau, caij no kuv twb yog ib tug tub hluas muaj poj niam lawm. Kuv mus hauj lwm ntshe kuv rov qab lub vaj lub tsev, kuv tsis mus tham hluas nkauj los ces koj muaj siab xav ntsib kuv los ces tos me ntsis lej zog me ntsis kuv soj seb puas muaj lub sij hawm tuaj ntsib koj. Pov, koj dag hais tias koj mus koob txhis na koj tuaj ntsib kuv. Nram uas thaum koj tsis tau muaj poj niam, wb nyob nyob nram roob ntawd, kuv nrog koj ib hnub ib hmo xwb, kuv lub siab puas kaj, kuv mam li zam kev rau koj mus. Ua ntawd mas ces tib hnub kuv khoom zog me ntsis seb kuv hais seb lawv puas pub, lawv pub ces kuv mam li tuaj. Koj txhob hais puab mas, koj dag tias koj mus koob txhis no ces koj mus lus ces puab nug koj tias twb yog kuv maj maj, kuv mus kuv tsis tau muaj sij hawm los xwb os mas. Pov, es kuv xav hais tias koj yeej nco kuv kawg, kuv yeej nco koj kawg, tiam sis yog muaj hnub twg kuv khiav lam tau koj tus hlub mas kuv zoo siab heev, yeej muab siab tiag, hlub yob leeg. Ua li ntawd los mas, tiam sis koj paub tias hlub ob leeg no yeej tau kawg, tiam sis ib hnub mus ua hauj lwm xyiv fab lug, ib hmo ces pw lub siab quaj ntsuav xwb no los. Pov, ib hmo ntshe koj nyiam puag koj tus poj niam lub xub ntiag, ib hmo koj tsis tso li os. Ntuj, cas yuav hais koj na. Koj paub tias kuv nco koj lub xub ntiag thaum koj puag kuv pw ib nyuag sim ntawd na, kuv nco koj tas no, kuv muab xav ua hnub hmo nco no kuv twb pw tsis tsaug zog, teb los tsis xav ua, pob kws los tsis xav ntxaiv. Kuv nim tias, ntuj niam ntxeev, koj chim siab los koj, koj yuav ciaj los yuav tuag kuv ntes, kuv yuav tuag tag xwb niam no xwb os. Txhob xav li koj mas no yog, yog tias koj hlub thiab koj tseem saib kuv lub qhov muag ces koj txhob tsis xav li koj. Txawm tias txom nyem thiab tiam neeg no yuav nyuaj siab npaum li cas los koj tswj koj tus kheej kom ruaj ruaj na. Tiam neeg no tas tias kuv lub caij nyoog no kuv twb mus ua luag li vauv, kuv twb mus ua luag li txiv lawm xwb tiag. Es yog tias kuv muab koj saib xyuas kuv ib tug muam xwb, yog tias koj noj tshuaj twg thiab kuv li koj ib tug nus, kuv tseem yuav nrog koj npaj npo koj lub neej, npaj npo koj rooj tshoob kom loj tshaj. Pov, yog tias koj hlub kuv tiag no, no npe thiab los mas. Koj hlub kuv tiag no koj tuaj ntsib kuv, koj yuav ib yam dab tsi rau kuv puas tau, es kuv muab koj lub tshuaj nias mus ib sim neej os. Yog tias hnub twg kuv tau ces kuv mam li tuaj. Koj tuaj es koj yuav ib yam dab tsi tuaj rau kuv es kuv hais tias ib tug ua nkauj nraug ib sim neej.